droeneuh dua duek kapah. Nyang ban. Abu Cik. Abu Cik. Abu Cik. Abu Cik. I waiting you, okay? Tu Aceh. Peue ka peugah? Peue ka peugah? Bahasa Aceh, hana timang, kamarit bahasa Inggréh ilong. Hai plu. Kang peugah ilong kupreh kah di Aceh. Kiban takheun? Hai, preh. Kiban takheun nyoe? Ha. Abu Cik, Abu Cik neupeurunoe bacut. Abu Cik ti kiban lé, peurunoe Imran bacut. Tok-tok gara-gara kah Pak Mat. Kon bèk that lé mè, karena droeneuh bahasa Inggréh ka lancar, nyoe tapeugah ilong kupreh kah di Aceh, kiban takheun? Kiban takheun Abu Cik, cibi lé. Kiban? Ipeugah tanyoe meunyoe tapreh droeneuh di Aceh, kiban takheun? Tapreh lôn di Aceh? Ha, meunyoe bahasa Kanada, kiban takheun? Inggris, meunyoe bahasa Kanada, ho, mana jeuet keu lôn, lôn di Aceh. Hana jeuet, kurang, hana jeuet kamu. Hana jeuet. Lôn hana jeuet keu lôn, lôn ureueng Aceh. Ih, bang bangai bahasa. Jadi bunoe pluek bunoe jak meeting ya, meeting teugam jih, tamah resep lom. Sang ka kureueng resep bunoe laju. Nyoe beutôi. Pakon teuma? Lah takon belum tanya, keucik kata tiba-tiba hana ko hana salam rhot laju meunan. Dua balik kamu. Jih, beutôi jih ka wajib. Soe likot nyan? Hai, likot bila gét seungko lampung. Mutu beurayeuk bacut. Soe likot nyan jok miet bak jih that. Bah, kai ayok droe kaju mula. Ha? Payah apa? Payah koh meuran. Na ka kiban koh. Payah koh? Ha? Hana. Bèk hayo. Bèk hayo kira ku. Yang kon-kon. Kah na masa meuran, hana pu kayo yok droe kaju ina, hana pu-pu. Bèk hai buci, kèe hana pu jeuet woe lé. Keunan droe keu le backing, le backing nyang ka ditampung di Aceh. Hana pu-pu. Nyang ku jeuet woe rumoh nyoe. Peugah laju meuran, hana pu-pu. Nyoe ka kancam meunan. Nyoe ka kancam meunan lôn yo. Jueng takue keu bansa Aceh. Ya, nyang ka lheueh ka kheun keu bansa Aceh, berarti pakiban ka peue aneuk bajeueng ureueng Aceh nyang di Malaysia. Ka nyoe? Oleh nyan ka kheun lom PKI keu seluruh, lom ka kheun keu ureueng Aceh Pidie. Permasalahan dalam grup. Kon seluruh, kon seluruh. Dalam grup mantong ndak meudeh ka kheun. Keupeue nyang seharus jih keu mamandum ureueng Aceh Pidie? Cuma kon ka neucok, kon ka neucok lé droeneuh Abu Syik. Neucok droeneuh soe nyan neubagi-bagikan, kon ka lheueh neubagi. Pakon, nyoe kutanyong. Ilôn hana lôn bagi karena hana roh lôn kan? Hana roh lôn lam grup nyan kan? Droeneuh cukôp galak neubagi piti, piti lôn cukôp galak neubagi. Droeneuh sabe neupantau piti lôn, dalam grup nyan. Jadi bèk ka terlibat-libat lôn Imran Pasè boh. Ya. Cuma video nyan ni ka lheueh gob record dikirém keunoe bak lôn. Neucok droeneuh bagi. Jadi pakon nyang kah jak peuroh lôn teuma dalam grup nyan? Dan pakon kah ka jak peue aneuk ka jak PKI keu ureueng Aceh di seluruh pakon. Pakon han dalam grup mantong khusus jih. Nyang tujuan droeneuh na pojok lôn bak room nyoe kana na ureueng nonton satu ka lôn han pojok. Memang kah mantong, mantong na musoh keuh. Hana masalah. Lé kerja tapi aku. Keunan kah jak peue aneuk bajeueng keu bansa Aceh nyang na di Malaysia, ka peugah tanpa pertolongan kah, ka peugah dumpeue-dumpeue jak telepon kah untuk jak lakèe bantuan bak kah. Soe nyang lakèe bantuan bak kah? Abu Cik, nampak na typing Abu Cik, kan yub kan peugah Abu Cik bèk ba-ba Pidie beuh peugah. Nyan kan? Kan ba-ba Pidie Abu Cik. Ba Kanada mantong. Peugah hai bi ba-ba Pidie. Warga negara Kanada. Warga negara Kanada, ba Kanada mantong ba Pidie. Bibi ba nama Pidie. Hak nama Pidie, maka jih lôn peugah, pakon jih sehingga berani jak peu-PKI ureueng Aceh Pidie keseluruhan. Pakon han dalam grup khusus. Pakon. Nyoe harus tapertanggungjawabkan nikah Imran Pasè. Nyan bèk ka pike kiban. Neuba-ba nan Kanada mantong bèk nan Pidie. Droeneuh nan Kanada, droeneuh pakon teuma ka jak peu-PKI, teumampu beutôi-beutôi PKI ureueng Aceh Pidie. Sehingga mamandum ka peu-Aceh, ka peu-PKI lé kah ureueng Aceh Pidie. Neutanyong bak awak peugah, soe peugah? Hah? Soe peugah? Kon pakon? Peue soe peugah su kah? Bèk ka mita-mita alasan dikoh, dikoh, dikoh. Kiban cara dikoh inoe sedangkan suara kah menetap inan. Pakon bangai kah jak peugöt? Nyan ilôn hai kulayan lôn nyan, hana berkelas saja. Bukan kulayan, memang kubuka balek nyoe, kubuka balek sebagian bangsa Aceh hana jiteupeue kah ka kheun keu Aceh. Untuk malam lai leh baju teunak lôn untuk malam buka yo nama. Hana peue kah pancing-pancing nyoe, kah pancing-pancing jih, mantong mudarah até ureueng Aceh. Nyang PKI Aceh Pidie lé kah. LPD berarti. Peue pasai nyoe geutanyoe? Bèk na ba nan Pidie, roh hana galak ni ku, ureueng Pidie hana galak keudroe. Ilôn ureueng Aceh Pidie kiban bèk kuba nan Pidie sedangkan kah termasuk ureueng lôn. Pane ureueng Aceh Pidie, droen warga Kanada. Kah ureueng Aceh Pidie. Droen KTP Kanada, warga negara Kanada. Peue urusan ngon ureueng Pidie droen? Ha? Kah pakon? Ilôn jih hana urusan lôn ureueng Aceh Pidie, teuma kah pakon. Hana urusan tengah Pidie, bèk ba nan Pidie. Pakon? Pakon ka kheun keu ureueng Aceh Pidie PKI mandum lé kah? Droen kon ureueng Pidie, ka jeuet keu warga negara Kanada, peugah haba teuntang sibrung dan tanggung jaweueb nyan meuran. Ka kheun keu ureueng Aceh Pidie banmandum. PKI. Ék ka peutanggung jaweueb? Ék ka peutanggung jaweueb ka kheun aneuk pajeuen bangsa Aceh nyang na di Malaysia, nyang na di perantauan? Ék ka peutanggung jaweueb? Ubena na sawoe mandum nyang keudroe na. Bèk ka peugah hana video nyan na bak lôn Imran. Na bak lôn video nyan Imran Pasé. Cuma hana publikasi sagai. Bak lôn na mantong video nyan. Ka publik laju untuk malam meulayi ju lom. Nyoe ka kabeh argumen peugah. Droe ka kabeh argumen hana payah jak cawoe keunoe keudeh, jak karang peue-peue laén. Kon bèk lah kaya kheun-kheun keu ureueng Aceh Pidie PKI mandum. Permasalahan dalam grup mantong ka kheun. Kon ka proses. Awak Aceh Pidie lam grup nyoe, jak meudeh. Hana beungèh ureueng laén. Hai mu. Ka peusare lé ka. Hai mu Ateng, hai mu Syebol, ka proses. Pakon nyang ka peusare ka kheun keu bangsa Aceh? Hah? Wali negara kah sawa? Malik Mahmud nyoe. Ka wajar. Nyan, wali negara kamoe Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Ureueng Aceh Pidie. Ureueng Pidie, ureueng Tanjong Beurinyen. Lahé wali thôn 25. Kenapa ureueng Aceh Pidie kah pat? Kah ié kreh Gayo kah? Kah ié kreh Batak lahé di Gayo, kon Gayo asli, meunyoe Gayo asli, beutôi-beutôi ureueng Aceh. Tapi kah Abu Cik, Abu Cik. Batak. Abu Cik, oh. Nah, inoe. Tu, tu. Nyoe soe tapiléh, nyoe ilôn ureueng Pidie, nyoe soe kupiléh peumimpin di Aceh, Abu Cik. Tapiléh Imran Pasé mantong nak timang aneuk mata, kadang deungon ilôn nyang han kupiléh, Abu Cik, han kupiléh. Han kupiléh nyan, ah, beutôi, han kupiléh. Pakon? Ilôn piléh untuk Abu Cik, peue kupiléh, peue kupiléh. Prabowo, bos, Prabowo. Lôn Prabowo, ha, yok péng han kupiléh. Tapi Abu Cik kon, tapi Abu Cik kon meunoe, Imran kon iji mata nyan kon mata sarok jinoe nyan. Iji kon mata sarok maksud jih dari bawaan kon nyan, ban operasi nyan. Dipoh kon dari lahé kon. Memang dipoh lé si Budiman. Ya. Kali ulôn teuma bak video bunoe nan nonton. Kan pajai poh lôn lé Budiman. Video lôn peuleumah, preh dia ateueh lôn upload. Budiman pajai poh hana kuteujak. Hana peue dia ateueh lôn upload meuran boh. Ah, nyoe ka lôn upload barokon lôn thom-thom. Nah, upload laju, upload barokon han lôn jak peuleumah. Ubena video Budiman upload laju. Manusia iblis ternyata kah. Ka payah upload lé lôn inoe. Upload laju. Lé ka upload ka kirém u Ulaweueng na nonton. Hai video si Dun Belanda, si Dun Belanda pungo je keunan, dia nak ipo yaya nyan dia upload. Ka peugah gob pungo. Ka peugah gob pungo, watèe jak meurampok, teban-teban dalam bot. Hai, watèe jak meurampok. Ini ka itu masker bak ulèe. Bangkai teunak keuh. Ka peugah gob pungo. Ilôn hana kuat kira. Pungo dah leupah u Malaysia. Ka ilham ka bu. Itu masker bak ulèe. Itu masker bak ulèe, kiban. Mungkin. Ah, lupa. Nyang kah bangai keu bangkai sôk masker pinan bak ulèe. Ka peugah gob pungo. Disôk masker bak ulèe kareuna jih dipeugah haba deungon kah, hai teunak kah. Meunyoe dipakè masker kiban lah. Pakon bangai kah, kan? Ilôn mukuak muku peureumeun tanyong kuanggap angin berlalu. Hai, boh peue tapeureumeun, boh peue tapeureumeun teuma kai teupeue soe peue teuh. Minta viral bak lôn nyan. Potai peugah minta viral lagèe sang cit kah cit seleb. Hai, ilôn memang, ilôn kah cit seleb. Ikah peue minta viral teuma ya? Ilôn kan minta viral, kita peugah dah. Andai hana kujaweueb video lé lôn, hana meusaduri pi kah leupah deungon. Hanya saboh sisi nyang cit, Abu Cik. Ilôn kan? Kuturi mandum nyang minta viral bak lôn. Termasuk Imam Bukhari. Na teupeue droe? Bèk ba-ba nan. Tapi lôn inoe ka göt, alhamdulillah, deungon Imam Bukhari. Beungoh nyoe dua mantong na payah ba-ba na. Soe kah teuma ureueng nyoe, bah ka hana kateupeue lé peugah ka dua teumantong. Meupeulé na peuet teuma. Di dua teupeugah haba laén deungoe. Hai Muateng, Mucebol, ureueng nyoe berhadapan dua melalui layar kaca ngon lôn mantong ka kheun. Bèk ba nyoe nyoe. Kheun kur.